Hello again to another session of scientific translation. Last time we dealt with antibiotics. This time we'll deal with placebos or الدواء الوهمي أو الدواء المزيف أو الدواء بدون فعالية. We will deal with the text first and then we will watch a little movie on placebos. Let's dive in the translated text. Placebo is a medically ineffectual treatment, a false cure, or a substance, pills, creams, inhalants, or injections, without any active medical ingredient for a disease or other medical condition. A placebo is intended to deceive a patient who suffers from symptoms that are often psychological rather than physiological. When a patient is given a placebo treatment, he or she feels actual improvement in his or her condition, a phenomenon commonly called the placebo effect. Have you ever been given a pill for a headache which made you feel better, and then you discovered that the pill was nothing but a placebo? هنرجع للنص الأولاني ونشوف ايه الكلمات الجديدة اللي عندنا وايه التعبيرات اللي ممكن نستفيد منها في الدرس بتاع البلاسيبو. هنقرأ مع بعض على السكرين ونشتغل على الورق المصطلحات والمفردات الجديدة اللي معانا. Placebo is a medically ineffectual treatment, a false cure or a substance. وجايب لنا أنواع من المواد أو التريتمنت العلاجات اللي احنا كلنا بنستخدمها لما بيصيبنا أي مرض. ندخل على الورق. التعريف بتاع البلاسيبو. كلمة بلاسيبو بتشير إلى زي ما القطعة بتقول a false cure أو ineffectual treatment أو a substance without an active ingredient. تكتب كده مع بعض ineffectual treatment. واحنا خدنا كلمة treatment في السيشن اللي فاتت وقلنا بتشير إلى 3 أنواع من العلاجات، سواء العلاج بالدراجز أو العلاج بالجراحة أو العلاج اللي هو سايكوثيرابي، الثيرابي المرتبط أكتر بالحالات النفسية. هو كاتب لنا ineffectual treatment، كاتب لنا كمان false cure، وكاتب substance مادة without active ingredients. كده نصغر الخط. ingredient. هحط ingredients تحت علشان الشاشة. اللي هي العناصر النشطة أو المادة الفعالة اللي بتبقى في الدواء. بلاسيبو لو هنيجي نترجمه بالعربي هو دواء زائف أو وهمي. دواء زائف أو نقول مزيف أو وهمي. زي احنا بالعربي كده أو بالمصري بنطلق على بعض الأشياء نقول لك الفنكوش، يعني ده شيء غير فاعل، مجرد شكل فقط لا غير.
placebo is a medically ineffectual treatment, a false cure, or a substance, pills, creams, inhalants, or injections without any active medical ingredient. والجملة دي كانت اعتراضية اللي هي شرح التريتمنت، لأنه placebo is a medically ineffectual treatment for a disease or other medical condition. ناخد كده نشوف الترجمة ممكن تبقى ايه. placebo هو علاج طبي medically، علاج طبي medically ineffectual treatment. ineffectual هنحطها بعدين، علاج طبي غير فعال. بننقل الادجكتيف بعد ما بنشرح المصطلح. medically ineffectual treatment علاج طبي غير فعال، أو a false cure دواء مزيف، or a substance without any active medical ingredient، أو مادة a substance وبين قوسين حبوب، كريم، بخاخ للاستنشاق، أو حقن بدون المكون الطبي النشط أو العلاجي النشط. A placebo is intended to deceive. احنا خدنا في السيشن اللي فاتت كلمة intended ومعاها مصطلحات كتير أو معاها verbs كتير شبهها. A placebo is intended كان الهدف منه، أو البلاسيبو الهدف منه ممكن نستخدم الكلمة نفسها بالعربي بلاسيبو، الدواء البلاسيبو أو البلاسيبو. الهدف منه is intended to deceive a patient who suffers from symptoms that are often psychological rather than physiological. طيب نرجع تاني للورق. medical condition يطلق عليها أيضا كيس. أقول لك عندي كيس النهاردة هعالجها، عندي في medical condition حالة طبية أو كيس يطلق عليها أيضا كيس. I have a medical case أو medical condition. to deceive الدواء اللي مقصود منه أو الهدف منه to deceive. المقصود هنا منه الخداع، لكن في درجات أعلى من الخداع العادي اللي هو مجرد أنت بتهدي هلع المريض، اللي هو manipulate، يتلاعب ب to manipulate someone يضحك عليه ويخدعه ويتلاعب به. to con ينصب عليه، يعمل ايه هنا أقوى من التلاعب والخداع. deceive يخدع. هو وصف انه الدواء ده بيعالج اعراض غالبا ما تكون نفسية اكثر منها عضوية. فيسيولوجي احنا اشرنا لكلمة فيسيولوجي لما كنا بناخد انواع الدكاترة. فيسيولوجي اللي هو علم وظائف الاعضاء، يعني الاعضاء في الجسم بتقوم بوظيفها ازاي وليه، والميكانيزم اللي بتقوم بيه الاعضاء بوظيفتها. فيسيولوجي ده النوم، physiological الادجكتيف. واحنا خدنا زي ما قلنا الطبيب اللي هو بيعالج الامراض الخاصة بالاعضاء، فيسيوثيرابي بالذات بالتحديد في العلاج الطبيعي. فيسيوثيرابي اللي هو طبيب العلاج الطبيعي المعني بوظيفة الأعضاء في الجسم ونشاط الجسم بشكل عام. كلمة symptoms احنا خدناها برضو المرة اللي فاتت اللي هي الأعراض، وذكرنا أعتقد كلمة diagnosis.
symptoms اللي هي الأعراض، أعراض المرض، وبيتم من خلال الأعراض دي التشخيص to diagnose والnoun diagnosis التشخيص. نرجع تاني للقطعة. A placebo is intended to deceive a patient. لو ترجمناها هتتقال إنه والبلاسيبو الهدف منه خداع المريض. To deceive هنحولها لnoun to deceive a patient الهدف منها خداع المريض who suffers. واحنا اتكلمنا على كلمة suffers او to have a disease، قلنا في الترجمة هتبقى تعاني من او يعاني من. المريض الذي يعاني من ايه؟ symptoms أعراض that are often psychological rather than physiological. الذي يعاني من أعراض غالبا often ما تكون نفسية أكثر منها عضوي. are often psychological rather than physiological. هناخد بعض الكلمات المرتبطة بالجزء الثاني. هنرجع للنص. ماشي. When a patient is given a placebo treatment, he or she feels actual improvement in his or her condition, a phenomenon commonly called the placebo effect. كلمة phenomenon ظاهرة. البلورال بتاعها phenomena، وهنسمع في بعض التسجيلات الطبية أحيانا بيستخدموا phenomenon ويحطوا لها s phenomenons، لكن الصح هو phenomenon مفرد، الجمع phenomena اللي هي ظاهرة. When a patient is given a placebo treatment, he or she feels actual improvement. كلمة actual حقيقي أو real، ممكن نقول real. true أيضا تستخدم. real change and actual change, true change. And then الجملة اللي بعدها بتقول a phenomenon commonly called the placebo effect. commonly called وهي ظاهرة تعرف بتأثير البلاسيبو. ظاهرة تعرف بتأثير البلاسيبو. كلمة commonly known تعبير ده commonly known أو called أو referred to as أو described as. كل الverbs دي ممكن تستخدم مع التعبير ده. It is commonly known as the placebo effect. It is commonly called the placebo effect. It is commonly referred to as the placebo effect. It is commonly described as the placebo effect. commonly ممكن أيضا تبقى usually، وممكن تبقى generally عادة أو عامة أو من المعتاد، جاية من custom
ما really من custom. customarily في المعتاد يطلق عليها كذا. It is commonly, usually, generally, customarily known as, called, referred to as, described as the placebo effect. الجزء اللي فاضل مش صعب، وش كلمات هنحتار فيها. Have you ever been given a pill for a headache which made you feel better? هل حدث يوما أن أعطاك أحدهم، هقلب من الباسيف للأكتف. Have you ever been given a pill؟ هل حدث يوما أن أعطاك أحدهم حبة دواء، a pill for a headache، حبة دواء لعلاج صداع تعاني منه. And then you discovered، وشعرت بعد تناوله. And then you discovered بعد تناوله طبعا، وشعرت بعد تناوله. Which made you feel better. A headache which made you feel better. لعلاج صداع تعاني منه، وشعرت بعد تناوله بالتحسن. ثم اكتشفت and then you discovered that the pill was nothing but a placebo. ثم اكتشفت أن حبة الدواء ما هي إلا دواء مزيف أو علاج بلاسيبو. Nothing but a placebo تعبير it is nothing but ما هو إلا أو ما هي إلا، ونكمل التعبير ما هي إلا بلاسيبو. احنا كده وصلنا لنهاية القطعة اللي كانت على البلاسيبو. هنتفرج على فيلم صغير هو من دقيقة ونص تقريبا، بيشرح فيه الصوت يعني ايه بلاسيبو بالكرتون، وهو فيلم شيق وصغير جدا. اتمنى انه يعجبكم، انه في مصطلحات من اللي احنا خدناها هتلاقوها موجودة في الفيلم، وهو بيفهمنا how a placebo is used in the medical industry to make sure that another medicine is effective. So you have an active pill with inert pill ملهاش أي تأثير given to the same patient. فبيشوفوا لو الجسم اتفاعل كويس مع الحباية الحقيقية يبقى الدواء ده كويس وينزل في السوق ويصرح بيه. لو ما تفاعلش معاه وكان نفس التفاعل على درجة التفاعل بتاع الحباية بتاع البلاسيبو، بيبتدوا يعملوا أبحاث تانية اشمعنى الجسم ما تأثرش بالحباية دي أحسن من ما تأثر بالحباية البلاسيبو. أشوفكم في السيشن الجاية وأترككم مع الفيلم What is a Placebo. What if you found out the medicine your doctor's been giving you wasn't proven to make you feel any better, but yet you did get better? This is called the placebo effect. It's one of the strangest and least understood phenomenons. It's most often used in pharmaceutical clinical trials to prove the efficiency of new drugs. But what's interesting is that it also occurs in animals. Studies observing Siberian hamsters revealed that when hamsters were made to believe it was wintertime, their immune systems went to a more dormant state to preserve energy. For some reason, the placebo effect doesn't work unless there's a source of external influence to initiate a sequence of events. What's strange is the external influence may differ. The placebo effect is bigger when the pill itself is bigger, or when you take a capsule instead of a pill. And there's even a placebo surgery, which outperforms both combined. But that's not all. Placebos can also be addictive. In one study, a group of women took placebos for more than 5 years. Surprisingly, 40% of them experienced withdrawals afterward. Placebos are geographically sensitive, meaning that their effects differ depending on where you live. For example, using placebo to treat ulcers worked better in Germany than anywhere else in Europe. And when Valium was tested in France, it outperformed the placebo. But when tested in the United States, it failed the test. And as our medical technology improves, our faith in medical professionals improves. With this said, the placebo effect has been shown to simultaneously grow. If you liked what you saw, make sure to subscribe for more videos. And if you want to keep learning, please head over to my channel. And with that said, thanks for watching. Welcome to the second half of our session today.
And today we'll be dealing with, as you can see on the screen, زي ما احنا شايفين على الشاشة, genetically modified food. الأغذية المعدلة جينيا. We will watch a movie, هنتفرج على فيلم قصير, on the idea of labeling food that were genetically modified. وضع بطاقة المعلومات الغذائية على الأغذية المعدلة جينيا. هنشوف three ladies talking in the movie, وهيستخدموا بعض الكلمات اللي يمكن هتبقى جديدة علينا. نبص عليهم على الكلمات، نتفرج على الفيلم and then ناخد الجزء اللي هنترجمه اللي من الكتاب عندنا. نبص على الورق مع بعض. في الفيلم هنسمع كلمة I want to make an informed choice. جملة I want to make an informed choice, اللي هو عايزة أعمل أو أريد أن أختار على أساس معلومات صحيحة. I want to make a choice، أريد أن أختار أو يكون لي حرية الاختيار لكن على أساس معلوماتي. I want to make an informed choice أو I want to make informed choices. وهنلاقي another lady that says I have the right to know. I have the right to know. لدي الحق أو أنا عندي الحق أو أحب أن يكون لدي الحق to know what is in my food. ما هو موجود في غذائي أو ما هي العناصر الموجودة في غذائي أو ما الذي يدخل في صناعة غذائي. كل ده بيدور حوالين فكرة الليبلينج. to label food products، اللي هو بيحط بطاقة أو بيكون على الباكت الموجود بعض المعلومات أو على زجاجة ما بيكون في ورقة ملزوقة مكتوب فيها العناصر الغذائية اللي موجودة في هذا المنتج الغذائي. This food product. And to label the food product you have to specify الكالوريز الموجودة، الفيتامينز، المينرالز المستفيد منها الجسم، and also if this food is genetically modified or not. Genetically modified food اللي هو بيشار لي بالمختصر GMF genetically modified food. You will meet a lady that has hypertension. هي امرأة سوداء في الفيلم. hypertension اللي هو الضغط، مرض الضغط، ضغط الدم اللي احنا بنقول عليه high أو low، ضغط عالي أو واطي. هنلاقي برضو امرأة تانية another lady that speaks about allergies. ليش هنمسح دي؟ allergy الحساسية، جمع بتاعها allergies. والمصطلح المستخدم الطبي allergens اللي هي أو food allergens، الحساسية الناتجة عن تناول بعض أنواع الطعام
food allergens الحساسية الناتجة عن تناول بعض أنواع الطعام. في برضو another lady in the movie that describes themselves as herself and the family as food illiterate. يعني أميين غذائيا. Most people, she says, are food illiterate because they don't know what goes into their food. أيضا هنسمع كلمة insecticide هي المبيدات الحشرية insecticide insect هي الحشرة pesticides وهنسمع كلمة weed killers في سياق دي المبيدات الحشرية ودي مضادات للأعشاب مضاد للأعشاب المؤذية اللي بتبقى في وسط النباتات. She says that in genetically modified food processes في العمليات اللي بتتم في التعديل الجيني these types of food are designed to produce insecticides internally. That is, you change the genetic map of the plant in order to make the plant to create internally its own insecticides. And this is very dangerous because that would go again into your body. هي في صراع بين منظمات مختلفة علشان الليبلينج مع ال FDA اللي هي Food and Drug Administration اللي هو إدارة أو قطاع الطعام والأدوية ودي منظمة أمريكية. People have been fighting to label food and they are still fighting that war. في حاجات كتير بدأت تتكتب على الليبلز but not genetically modified food. هنشوف الفيلم اللي خدنا منه بعض الكلمات والتعبيرات والمصطلحات وبعد ما نتفرج على الفيلم نتناول القطعة اللي هنترجمها النهاردة. أتمنى لكم مشاهدة مفيدة للفيلم ونرجع مع بعض للترجمة. We have a right to know what's in our food. I have the right to know what I'm feeding my family. I'm 6 months pregnant. With this pregnancy, I'm more aware of the things that I am eating, the choices that I am making. I want to make informed choices. I don't find personally when I'm in the grocery store that foods that are genetically modified are labeled. And everything I am consuming directly affects this child that's growing in my belly, and I absolutely have a right to know what I'm eating and what I'm therefore feeding the child. My mother had heart disease, my oldest brother had heart disease, and all of us had hypertension, but I just didn't really think about it. And then I had a heart attack. I was told that I had to change my diet. Lord, you are so surprised what's in our food. Looking at the labels changed my life. I feel so much better. And I really do have a right to know what's in my food. I grew up, eating meat and potatoes and, my fair share of Twinkies and Doritos and Ding Dongs.
And then as I started into motherhood, I truly didn't think twice about the foods that I was feeding my family because they were the same foods that I ate as a kid. When our youngest child suddenly one morning had an allergic reaction to breakfast, her face started to swell shut. It was absolutely terrifying. You know, we realized that we were pretty food illiterate when it came to these processed foods. There were also a whole bunch of new chemicals and new ingredients that hadn't been in the foods that we ate as kids. Some of these GMOs, they're designed to produce an insecticide internally in the plant and to withstand increasing doses of weed killers. Here in the U.S., these genetically engineered ingredients, they're not on the labels, so we're not able to make an informed choice. And so while the jury is still out on this, I want the right to know what I'm feeding my family. You guys, you're too important, right? Right? I have a right to know what's in my food. We have a right to know what's in our food. I have the right to know what I'm feeding my family. رجعنا تاني للقطعة المترجمة وهنقرأ القطعة اللي عندنا النهاردة ونترجمها جزء جزء ونشوف الكلمات الجديدة زي كل مرة والتعبيرات الجديدة. نبص على الشاشة بتاعت الباوربوينت. I think the industry has been entirely premature in putting this kind of food onto our shelves in our supermarket. People don't want to eat it. I don't want to eat it. I want a choice. And so my concern is that we must have proper labeling. Genes are being taken from one species, that is, the frost-resistant gene from the Arctic fish, and a copy of that gene is inserted into an unrelated species, into a fruit, into a vegetable, in a way that could never happen in nature. We'd never get a fish mating with a strawberry, to put it bluntly. هنتابع مع بعض الترجمة جزء جزء وهنشوف الكلمات الجديدة اللي عندنا والعربي الترجمة العربي بعد ما ناخد المصطلحات الجديدة هيبقى شكلها ايه. نبص مع بعض على الورق بتاعنا. هنلاقي في الجزء الأولاني من الترجمة كلمة premature. premature جاية من جزئين. pre قبل، mature قبل الأوان أو قبل النضوج. premature كلمة على بعضها، يعني لما أقول to be premature أو the industry has been premature بتعبر عن التعجل، كانت متعجلة، مستعجلة يعني، كانت متعجلة. برضو قابلنا في الجزء اللي قريناه كلمة concern. My concern is that we must have proper labeling. ده اللي كان مذكور في القطعة. My concern is that we must have a proper labeling. concern هو الاهتمام، وأحيانا قلق. وفي تعبير اللي هو I am concerned about. I am concerned about. أنا قلق تجاه أو يشغلني، ودي ترجمة ممتازة، يشغلني الأمر الفلاني، يشغلني هذا الأمر، أو أنا قلق بشأن هذا الأمر. بس يشغلني ترجمة جيدة جدا. أو سين من الناس somebody shows real concern. يظهر أو يبدي
اهتمام حقيقي. زي ما قلنا كلمة أو label اللي هي بطاقة البيانات الغذائية أو المعلومات الغذائية. و to label مش بس يضع بطاقة لكن كمان يصنف إنسان. When you say to someone don't label me, to label وأقول لشخص don't label me ما تصنفنيش. don't label me, don't stereotype me ما تحطنيش تحت أي مصنف because it's not fair, it's your judgment and it's not me. Don't label me. To label a product, to label someone. طبعا to label a product يضع بطاقة البيانات الغذائية. To label someone يصنف. طبعا هنا يصنف عشان تظهر. okay. ناخد الجزء الأولاني تاني كده ونشوف مع بعض على الباوربوينت اختيارات الترجمة. I think the industry has been entirely premature in putting this kind of food onto our shelves in our supermarkets. نحاول نشوف نوعين من الترجمة. ترجمة حرفية نوعا ما وترجمة فيها نوع من الأسلوب. أعتقد أن صناعة الأغذية قد تعجلت تماما في وضع هذا النوع من الأغذية على رفوفنا وفي متاجرنا. ناخد بالنا من الترجمة الثانية. الترجمة الثانية أوضح مش حرفية زي الأولانية. أعتقد أن القائمين على صناعة الأغذية قد تعجلوا تماما. بدل صناعة الأغذية قلنا القائمين على صناعة الأغذية كده أوضح. قد تعجلوا لأن احنا بنشير للقائمين تماما أو كلية في وضع أو عرض. في وضع هي الترجمة الحرفية putting this kind of food. عرض هذا النوع من الأغذية هو أسلوب آخر التعامل مع كلمة put. وضع وعرض صح على الرفوف بدل على رفوفنا، على الرفوف الخاصة بطعامنا وفي المتاجر التي نتردد عليها. الفرق أعتقد واضح بين ترجمة حرفية نوعا ما وترجمة بتصرف. People don't want to eat it. I don't want to eat it. I want a choice and so my concern is that we must have proper labeling. لا نرغب في أكل هذا الطعام أو الناس. هنشوف الترجمة اللي بعدها. لا نرغب في أكل هذا الطعام. أنا لا أريد أن أكله. أريد أن يكون لي اختيار ما أكل. ولذلك فإن ما يهمني هو أننا لابد أن يكون لدينا بطاقة المعلومات الغذائية الملائمة. طيب نشوف الترجمة الثانية. لا أحد يرغب في تناول هذا الطعام. بدل أكل هذا الطعام أحسن تناول هذا الطعام. أنا شخصيا I don't want to eat it. الستريس على أنا، فإضافة شخصيا هتدي المعنى المقصود. أنا شخصيا لا أريد تناوله. أريد أن يكون لي حق الاختيار فيما أتناوله من طعام بدل آكل. ولذلك فإن ما يشغلني هو ضرورة وجود بطاقة المعلومات الغذائية الدقيقة وممكن نضيف على السلعة الغذائية. نشوف الجملة اللي بعدها. Genes are being taken from one species, the frost-resistant gene, from the Arctic fish, and a copy of that gene is inserted into an unrelated species. شوف الترجمة الأولانية. تؤخذ being taken. تؤخذ هنبتدي بالفعل زي كل مرة من نوع واحد من الكائنات. taken from one species. نوع واحد من الكائنات و species singular مش plural. مثلا i.e. and that is to say the frost-resistant gene. الجين المكافح للصقيع. frost اللي هو الصقيع. from the Arctic fish من سمكة القطب الشمالي. ثم يتم إدخاله and a copy of that gene. يتم إدخال نسخة a copy of that gene من هذا الجين is inserted into an unrelated species. يتم إدخال نسخة من هذا الجين في نوع ليس له علاقة. نشوف الترجمة الثانية كده دي حرفية. يتم أخذ الجينات. بدل تأخذ الجينات يتم أخذ الجينات.
من نوع بعينه one species، هو قصده النوع ده من الكائنات الحية. فعلى سبيل المثال، وممكن مثلا صح، هما الاثنين صح، يؤخذ الجين المقاوم للصقيع من سمكة القطب الشمالي ويتم حقن، مش إدخال، inserted بinjection، حقن نسخة من هذا الجين في نوع آخر لا علاقة له بالنوع الأول. الجملة موضحة أكتر وموزونة أكتر. آخر جزء into a fruit, into a vegetable in a way that could never happen in nature. You'd never get a fish mating with a strawberry, to put it bluntly. في ثمرة فاكهة مثلا into a fruit، مش هنقول في فاكهة، في ثمرة فاكهة into a vegetable أو أحد أنواع الخضروات in a way بطريقة that could never happen in nature، لا يمكن أن تحدث أبدا، could never happen in nature، أبدا في الطبيعة. You'd never get a fish mating with a strawberry, to put it bluntly. هنبتدي ب to put it bluntly يعني على بلاطة كده بوضوح، لكي نضع الأمور في نصابها الصحيح ولكي نكون صرحاء. You'd never get a fish mating with a strawberry. فإنك لن تجد أبدا سمكة تتزاوج مع فراولة. هنتفرج دلوقتي على فيلم بعنوان What is genetically modified food. هو فيلم 7 دقايق وشوية، هيشرح لنا بالتفصيل. It will explain to us in detail what is genetically modified food. You will find a good deal of the vocabulary that we dealt with today in the movie and with extra new vocabulary, but you will find it easy to absorb because it's cartoonized. هنلاقي شرح كرتوني ظريف جدا للي بيحصل لما بيتم التعديل الجيني. أسيبكم تتفرجوا على الفيلم. So do you know what genetically modified foods are? Like tomatoes and things they do like to make them last longer when they ship them and stuff. Right. Bettered or improved by species, by collecting the best of and keep going. But I've heard of them. Yeah, I don't know how big of a fan I am, but Right. yeah, I don't really know if it's good or bad. Do you know that we've been eating these foods for the last 10 years? No, I haven't known that. Where do they normally sell those kind of foods? I'm kind of taken back by it. I thought it was just grown in soil, and I didn't know they were modifying my food. I know. It's kind of scary. Well, I know it's been a while. I didn't realize quite that long. Well, the simplest way to put it is that scientists had an idea to make crops more resilient to external factors. So let's say you grow tomatoes, and at night it gets so cold that by morning half your tomatoes are frozen, and now you can't sell them anymore. This is what scientists were able to change through genetic modification. They figured out a way to take DNA from one organism and put it inside a completely different organism to create a desired and specific outcome. For example, let's go back to the tomato scenario. Scientists recognized that Arctic flounder, yes, that's the fish, could withstand extremely cold temperatures. They thought, what if we took the DNA trait that allows the flounder to withstand the cold and put it inside the tomato DNA so that the tomato could withstand the same temperatures? Now you've just narrowed your chances of your tomatoes becoming frozen. This idea that you could now get 100% crop yield was the original guiding principle for genetic modification. Our friends at Lily Films have a documentary called The Future of Food by Deborah Coons-Garcia that explains it best. Genetic engineering is really a radical revolution in food production. It's really a cell invasion technology. You know, people have heard they're taking a flounder gene and putting it in tomato so the tomato can last in cold temperatures. But people ask, how does that flounder gene get in that tomato? How does it get in there? And what really happens is the only way you can do it is to invade the cell of the tomato and deposit the flounder gene. Well, what's good at invading cells? Bacteria and viruses. After 12 years of searching, Monsanto found a soil bacteria that is naturally immune to Roundup herbicide. Their goal was to genetically engineer DNA from these bacteria into various plants. They cut out a sequence of DNA that is resistant to Roundup. But if this DNA sequence alone is inserted into a corn plant, it will have no effect. So the next step involves E. coli bacteria.
Gaps are created in the E. coli DNA, and when the two test tubes are mixed together, some of the E. coli DNA recombines with the Roundup-resistant bacteria. Then the technicians smuggle the engineered DNA into the cells of the corn plant they want to modify. Cells will naturally reject foreign DNA, so they developed a method using soil bacteria that causes tumors in plants. They use this bacteria to ferry the engineered DNA into the plant's nucleus. There are also two other methods used to get the engineered DNA through the cell wall. One uses a stream of electricity to create tiny holes in the plant cells so they become vulnerable to infiltration by foreign DNA. Another is the gene gun, which blasts particles of gold coated with engineered DNA into the plant cells. Each of these three methods needs a promoter gene that turns on the desired characteristics. The promoter gene is often extracted from the cauliflower mosaic virus. This capacity of bacteria and viruses to invade mammals in different ways is what really has a lot of people edgy about biotechnology, because that's really what the tools are all about. In order to move genetic material from one organism to another that don't normally cross, you've got to sort of behave like bacteria and viruses and invade into the cells and become established, just like the virus must become established. American Heritage Medical Dictionary defines genetically modified organisms as an organism whose genetic characteristics have been altered by the insertion of a modified gene or a gene from another organism using the techniques of genetic engineering. The hope was that this biotechnology would end world hunger by creating higher crop yields. Ironically, we have found studies that indicate just the opposite. Reports have shown that genetically modified crops actually produce fewer yields. In fact, in some countries where starvation rates are very high, there have been many cases of citizens burning genetically modified crops in protest. Like the Future of Food said, Monsanto, the largest biotech company in the world, was able to make seeds that resisted their own Roundup herbicide. This allows farmers to spray as much herbicide as they want without worrying about their crops dying. But it doesn't stop there. Scientists can now make seeds that produce their own pesticide. This is like you and me walking around with mosquito repellent coming out of our pores. How do they do this? Scientists found a bacteria in the soil that is lethal to many species of insects called Bacillus thuringiensis, or BT for short, and they genetically engineered it into the crops. So what could the effects be when the bacteria that only used to live in our soil is now being distributed into the air through our crops? In the Philippines, the people living next to the genetically engineered cornfield developed recurring skin, respiratory, and intestinal problems. Blood tests were done on 39 of the Filipinos, and it was revealed that their immune system was affected by the BT toxin that the corn had released. And there's still more. Instead of just making drugs in labs, scientists have been growing crops that produce their pharmaceutical drugs, like research chemicals, blood proteins, antibodies, and vaccines, just to name a few. According to the Society of Diabetic Rights, thousands of diabetics have experienced bad reactions, and many have died as a result of this genetically engineered insulin called synthetic or human insulin. The Union of Concerned Scientists have been urging the United States Department of Agriculture to put a ban on pharma crops due to the potential that they could contaminate all of our food supply. And that's the end of our session today, in which we dealt with genetically modified food, and before that, the placebo effect. I hope you liked what you've watched and what you've learned today, and see you next time, inshallah. Goodbye.